Bonjour. Bonjour. Alors aujourd'hui, donc, nous allons entamer la deuxième partie du cours, celle qu'on va consacrer aux effets de commerce. Et on va commencer par le chèque, échiquette. Tout le monde utilise les chèques aujourd'hui. Donc c'est un instrument qui au départ était destiné aux commerçants. D'ailleurs, c'est pour cette raison qu'on l'appelle l'effet de commerce, parce que c'est ce sont des instruments qui sont utilisés à la base par les professionnels, les commerciaux, les commerçants. Et donc, mais vu l'utilité de cet instrument, donc il est devenu indispensable à tout le monde et il est utilisé même par les particuliers, par les personnes qui n'exercent pas forcément l'activité commerciale. Il suffit donc d'avoir un compte bancaire, un compte courant au niveau donc d'une banque et d'être titulaire d'un carnet de chèques, d'un chéquier pour pouvoir utiliser cet instrument qui est le chèque. Le chèque donc il remplace la monnaie. Donc c'est de l'argent qui est donc un substitut de la monnaie, de l'argent réel. Et de ce fait, donc, il permet à une personne qui est titulaire d'un compte courant, et dans ce compte, il y a ce qu'on appelle une provision, une provision, c'est-à-dire qu'on a déposé chez la banque une somme d'argent qu'on a gardée et qu'on utilise en cas de besoin pour régler les dettes et régler les paiements au fur et à mesure. Donc, c'est un ordre qu'on donne à une tierce personne qui est la banque. Le tireur, c'est le titulaire du compte. Il donne un ordre. Allez, on va voir le schéma. Vous avez donc, comme pour définir le chèque, donc c'est un titre par lequel une personne qui est le tireur, titulaire d'un compte courant, d'un compte bancaire, il donne l'ordre à un banquier. يسند أمر أو يعطي أمر إلى البنك اللي هو فتح فيه دونك الحساب الجاري نتاعو de payer à vue et au comptant en une seule fois et dès la présentation du chèque. وهذا contrairement à la lettre de change. فما un concurrent en quelque sorte le chèque, un autre effet de commerce اللي هي la lettre de change. الكمبيالة donc فيها نفس الميكانيزم هذا يعني فما trois personnes qui sont concernées par l'opération que ce soit de chèque ou de lettre de change. فيهم donc un tireur اللي هو celui qui va payer, le tiré celui chez lequel l'argent a été déposé et le bénéficiaire c'est-à-dire celui qui va profiter et bénéficier du paiement. Donc on a un triangle في ces trois personnes et ces trois personnages en quelque sorte, acteurs, tireur, celui qui va payer, le tiré, celui chez lequel on a déposé de l'argent et qui va donc à l'ordre qu'on va lui donner, va effectuer un paiement au profit d'une personne qu'on appelle le bénéficiaire. Donc le bénéficiaire, il est le créancier du tireur. هو اللي سال الفلوس للtireur. Au lieu que le tireur le paye directement, يعطي ordre لشخص آخر اللي هو le tiré اللي هي donc une banque وكالordre هذاك فيه donc يعني l'instruction de payer le bénéficiaire la somme اللي هي جات في التيتر هذاك نتاع الشيك ولا نتاع lettre de change نتاع التريت الكمبيالة. Donc que soit traite ولا lettre de change ولا chèque عندهم نفس الشيما هذايا بين trois personnes, le tireur, le débiteur اللي هو باش يعمل un paiement
اللي في عوض أنه يخلص ديريكتومون لو بينيفيسير، يعطي اوردر للتيري لا بنك، ولا بنك تولي تخلص البينيفيسير. الفرق بين الشيك والكمبيالة أن الشيك سي ان موين دو بايمون au comptant et à vue، يعني كأنك باش تخلصوا فلوس espèces immédiatement. Alors que la lettre de change, c'est un moyen de paiement à crédit. تنجم تكون دونك الدات نتاع ليميسيون، وذاك اللي يصير بصفة عامة، الدات نتاع ليميسيون نتاع اللتر دو شانج، تاريخ سحب الكمبيالة هذاك مخالف لتاريخ الدفع. الدفع يكون مؤجل، تعطيه كمبيالة، أما الكمبيالة ما نجمش يخلص بها immédiatement على عكس الشيك، ما ينجم يخلص بها كان dans un délai bien déterminé à échéance. Donc à crédit، نقولوا un paiement qui va s'effectuer à crédit، مش à vue. لازم يستنى مدة معينة، مدة l'échéance، و à l'échéance يولي عنده الحق دونك باش يقدم هكا الكمبيالة هذيك للخلاص pour que le paiement soit effectué. أما الزوز عندهم نفس الميكانيزم هذا، 3 personnes، le tireur، le tiré اللي هي une banque et le bénéficiaire. Le tireur donne l'ordre à sa banque de payer le bénéficiaire soit immédiatement وذاك في الشيك، ديما ما نجم يكون كان un paiement immédiat، soit à échéance. وقتها دونك الاستعمال يكون استعمال lettre de change. lettre de change تولي un moyen de paiement à crédit. وقت اللي مانيش باش نخلص الكريونسي نتاعي يعني immédiatement، باش نعطيه une lettre de change، un document qui n'est payable qu'après un certain délai à une échéance بعد أجل معين. Est-ce que c'est clair? Oui, c'est clair. Ben, il arrive parfois que le bénéficiaire soit lui-même، يعني le tireur soit le bénéficiaire lui-même. وهذا وقتاش؟ وقت اللي تكون une opération par laquelle le tireur donne l'ordre للبنك باش تعمل له paiement لفايته هو. يعني le tireur il est lui-même le bénéficiaire. عندي فلوس مثلا في البنك ونحب نعمل une opération de retrait، نعملها par un chèque، مي الشيك ما هوش نفس الشيك اللي نستعملوه العادي. فما كي واحد يمشي باش يحب يعمل une opération de retrait باش يجبد فلوس من البنك من الكونت نتاعو، يستعمل ان شيك سبيسيال اسمه لو شيك فولون. تلقاه هكا على الكونتوار نتاع البنك، ان كارني دو شيك اسمه لو شيك فولون. بالشيك هذا تعطي اوردر للبنك باش تعطي ان مونطون، باش تخلص ان مونطون الفايت مولا الكونت lui même. وهي دونك سي بور لي اوبيراسيون دو روتري، مي سي توجور يعني ان شيك. دونك على ذاك في الشيما عندكم l'opération donc le tireur donne l'ordre à la banque soit باش تعمل له un paiement الفايته هو، وقتها on parle de chèque volant اللي هي دونك هاك الفورمول نتاع الشيك اللي تبدا موجوده على الكونتوار نتاع البنك، واللي هي على ديسبوزيسيون دي كليون. شاك فوا يحبوا يعملوا ان روتري ياخذوا اون فورمول ويعمروها ويعطيو لاردر للبنكي باش يخلصهم الفايدتهم هما titulaire du compte un montant bien déterminé. soit يستعمل الفورمول نتاع الشيك الاخر اللي هو لو كارني تشيك الاخر اللي ياخذه من البنك او اللي هو ديما عنده فوقه، يعمل اون فورمول ويعطيها دونك للبينيفيسير، والبينيفيسير دونك il va se faire payer من البنك à la présentation du chèque. donc هذوما les deux paiements possibles، les deux types de chèques possibles. soit chèque volant اللي هو موجود في الاجانس نتاع البنك ومحطوط على الكونتوار على ذمة لي كليون باش يعملوا بيه لي اوبيراسيون دو روتري، soit شيك الاخر الكارني تشيك، شيك يعني كونت كورون اللي هو
mis à la disposition des titulaires du compte يعطيوهم لهم donc وموجود عندهم ديما وياخذوا منه des formules ويعطيوهم donc les bénéficiaires chaque fois où ils vont effectuer un paiement. Donc على ذاك فما باش تفهموا علاش فما هذه donc hein, lorsque le paiement est effectué au profit du tireur lui-même باش يعمل une opération de retrait de somme d'argent من الكونت نتاعو. ما تجيش هكاك يعني ما تجيش بالان اوردر يعني اورال، يلزم يعمر ان شيك، والشيك هذاك سا سابيل ان شيك فولون محطوط دونك على ذمته في الاجونس اللي حاط فيها الكونت نتاعو. الاخر الشيك الاخر سي في الكارنيت شيك اللي تعرفوه اللي هو كيما هذا un carnet de chèque, un chèque qui est plutôt une formule de chèque fait donc des mentions bien déterminées. Attends, je vous montre بعد وشنو هي l'utilité نتاع كل mention. هذا donc الميكانيزم نتاع الشيك اللي هو يختلف مع الميكانيزم نتاع التريت. فما اختلافات أخرى. Donc واحد un moyen de paiement au comptant، واحد un moyen de paiement à crédit. يعني la traite permet donc d'effectuer un paiement ماهوش immédiat mais après une échéance bien déterminée, à une échéance bien déterminée. شوفوا donc وقتاش شو ما les conditions pour qu'un chèque soit payé. تابعوني s'il vous plaît. فما يعني حاجات un peu technique, ça demande un peu d'attention. Pour que le chèque soit payable, la provision, c'est-à-dire le montant inscrit sur le chèque, بالعربي نقولوا المؤونة، cette provision, elle doit tout d'abord exister. C'est-à-dire que le compte sur lequel le chèque a été émis doit exister réellement, ce qui n'est pas le cas lorsque le compte a été clôturé. Qui en a سكر الكونت et je garde les formules de chèque, bien que c'est interdit. À la clôture du compte, je dois restituer tout ce que j'ai par rapport à ce compte, en termes de formule de chèque, carte bancaire. Je dois donc restituer à la banque tous les documents qui concernent et les pièces donc, qui concernent la gestion de ce compte. Mais supposons que je n'ai pas respecté cette réglementation et j'ai gardé des formules de chèque, et une fois que j'ai clôturé le compte, j'ai émis des formules de chèque avec le compte avec elle est déjà tsakar. Bien évidemment, dans ce cas, le chèque ne sera pas payé parce que la provision n'existe pas. Le compte dans lequel la provision doit normalement se trouver a été clôturé et n'existe plus. Et bien évidemment, le compte existe, il doit comporter suffisamment d'argent pour couvrir la somme que j'ai inscrite sur le chèque. Elle doit être aussi suffisante. Au moment de la présentation du chèque au paiement, à ce moment-là, mais ce qui compte, c'est cet instant-là, où le bénéficiaire a présenté le chèque pour qu'il l'encaisse. Il a présenté le chèque à l'encaissement auprès de la banque. Au moment de la présentation du chèque au paiement, le compte doit comporter suffisamment de fonds pour couvrir le montant du chèque. والمشاكل اللي تصير par rapport au chèque تكون موجودة soit en cas d'inexistence de la provision، يعني الفلوس مش موجودين في الكونت، كونت مسكر ولا فارغ وما فيش فلوس، ولا en cas d'insuffisance de provision، تلقى المونطون اللي موجود في الكونت ما يكوفريش la totalité de la somme qui figure sur le chèque. Il y a donc la question donc du fait que la somme doit être suffisante
et la provision doit être suffisante par rapport au montant inscrit sur le chèque. Autre condition, la question de la disponibilité. Parfois, l'argent se trouve dans le compte. Il y a suffisamment d'argent dans le compte, mais elle n'est pas disponible. ماهيش على ذمة التيران فلوسه محطوطين في الكونت أما ما نجمش يتصرف فيهم وذوما donc يصيروا essentiellement في deux cas lorsque le compte est bloqué ou lorsque le compte a fait l'objet d'une saisie arrêt عقلة توقيفية parfois مثلا كيبدا عنده des problèmes مع un créancier qui n'a pas payé الكريونسي هذا عنده لا بوسيبيليتي باش يعمل له عقله على املاكه من بين الحاجات اللي ينجم يعمل عليهم عقله حسابه الجاري ان كونت كورون يمشي يعمل عقله توقيفيه شو معناتها عقله توقيفيه معناتها يولي ما عادش عنده الحق باش يتصرف فيه هكا الحساب الجاري هذاك نجم يعمل حتى اوبيراسيون على الكونت كورون نتاعو والفلوس يوليو خارجين على اطار التصرف نتاعو وكي باش يمشي دونك يعمل اوبيراسيون دو روتري ولا ديبو ديبو سي بوسيبل ا دي كونديسيون وقت اللي تكون يعني ديبو هذايا يعني justifié par يعني le paiement du créancier. نقولوا je vais alimenter le compte pour pouvoir payer mes retraits mais je ne peux pas retirer de l'argent. Et donc un compte est indisponible lorsqu'il fait l'objet d'une saisie arrêt عقلة توقيفية من طرف les créanciers نتاعو كي خرج donc des chèques على الكونت هذايا يرجعوا impayés parce que bien que le compte comporte de l'argent la provision elle n'est pas disponible elle est en dehors de la gestion et de يعني des possibilités que la loi lui interdit donc de disposer de ces sommes. Et le blocage, il peut être volontaire. Parfois, il y a des personnes qui veulent faire des opérations d'investissement. Ils te font à banquier, je vais bloquer une somme في الكادر نتاع une opération d'investissement. Une somme باش نحطها مثلا في فون نتاع انفستيسمون سيكاب ولا سيكار يقول له مثلا مده 3-5 سنين تتصرف فيهم وانا ما عنديش الحق باش نطالب بيهم et ce montant هذاك يرجع لي من بعد avec des intérêts supplémentaires ou avec des avantages supplémentaires. موجوده donc البوسيبيليتي هذه. On peut donc bloquer le compte durant un certain moment ونخليه على ذمة البنك تتصرف فيه ومن بعد au bout d'un certain temps البنك donc تحاسبنا باللي زانتيري اللي هما أكثر من لي زانتيري العاديين وبدي زافونتاج notamment يعني فما يعني par rapport les impôts فما des impôts ما ندفعهمش etc. وهذا donc c'est une opération d'investissement. كي انت تخرج un chèque على un compte اللي فيه des sommes bloquées في الكادر هذا كيف باش يرجع impayé parce que la provision elle est indisponible. Vous n'avez pas la possibilité يعني de disposer de ces sommes bien que موجودين في الcompte. Donc la question de la disponibilité, parfois le compte comporte des sommes mais ces sommes sont indisponibles parce que soit elles sont bloquées dans le cadre d'un projet d'investissement, soit parce qu'ils font l'objet d'une procédure judiciaire إجراء قضائي عقلة من طرف دائن من الدائنين نتاعك عمل لك عقلة على الحساب الجاري نتاعك. Donc dans ce cas le chèque ne peut pas être payé et devient donc un problème de chèque sans provision parce que la provision elle est indisponible. Donc ce sont là les 3 conditions pour que le chèque soit payé. Maintenant la question qui se pose, quand est-ce que la banque doit payer un chèque bien que la provision soit inexistante ou insuffisante?
il y a des exceptions qui font que بالرغم إنه donc il n'y a pas suffisamment d'argent dans le compte, la banque est obligée de payer. Tout d'abord, lorsque le compte, plutôt le chèque, comporte un montant inférieur ou égal à 20 dinars. Donc, الشيك اللي قيمته 20 دينار ولا أقل يخلص مهما كانت الوضعية نتاع الكونت كورون ما رجعش نبيي. D'accord? Donc, في الكا هذا, le paiement s'effectue et la banque est obligée de payer, même en cas d'inexistence. Même en cas d'inexistence de la provision, lorsque donc le montant est inférieur ou égal à 20 dinars. Donc, ce qui fait parfois, c'est une pratique, ça devient de moins en moins utilisé. C'est une somme dérisoire ou ça ne vaut pas le coup. Mais قبل يعني 10 سنين 15 سنة التالي باش يخلص une dette نتاع نعرفش أنا 200 دينار يخرج 10 شيكات قيمة كل شيك ب 20 دينار يعرف هاك 200 دينار باش يخلصوا بالشيكات bien que le compte نتاعو فارغ. Au lieu donc de faire un seul chèque de 200 dinars ويعرفوا اللي هو بالشارجة parce que ما عندوش فلوس في الكونت باش يعمل 10 شيكات ب 20 دينار الشيك خاطر يعرف اللي في القانون البنك تخلص obligatoirement المونطو هذا كيبدا inférieur ou égal à 20 dinars. C'est une pratique اللي هي sanctionnée rarement انهم يتبعوا يعني les titulaires de compte اللي يعملوا البراتيك هذه ما يعطيوهمش bien évidemment les montants هذوما gratuitement ما يحلوا لهم ديكوفير كانوا يعطيوهم كريدي بالسوم هذاك نتاع المونطون هذاك. اما سي سانكسيوني وتنشوفوا من بعد لي سانكسيون بينال البراتيك هذه اللي سانكسيوني مش تري سيفيرمون مي اللي سانكسيوني اما سانكسيون ما تطبقش تري رارمون اني تطبق. دونك هذا الكا الاولاني الاولاد اللي البنك تدفع قيمة الشيك même si le compte ne comporte pas assez de provisions. La situation الثانية elle est là lorsque la banque ne vérifie pas la situation du titulaire du compte ou t'as-t-il des formules de chèque bien qu'il est interdit de chéquier ولا تعرفوا اللي هو interdit de chéquier ou تعطيه donc des formules de chèque. Normalement la banque centrale عندها donc une base de données تحط فيها les noms de toutes les personnes qui ont des problèmes de chèques sans provision et que la loi, la justice leur interdit d'utiliser donc des carnets de chèques. C'est des personnes interdites de chéquier. خاطر عنده des chèques sans provision والعقوبة من بين العقوبات اللي تطبق أنه الشخص هذاك أبار العقوبات المالية parfois العقوبات بالسجن عنده عقوبة أنه ما يستعملش دي كارني تشيك. يعني كارني تشيك بعد إلا ما يخلص الدين متاعه يخلص لي بيناليتي. أما الدين يعني قيمة الشيك باش يخلصوا دونك للبينيفيسير إلا با انكور في ما يسترجع استعمال الشيكات إلا ما يعمل ريغولاريزاسيون كاملة للوضعية متاعه يخلص لي بيناليتي ويخلص زاده البينيفيسير نتاع الشيك. اي بارفوا فما ناس اللي دونك ما يتوصلوش للتسويه التامه للوضعيه نتاعهم ويوليو دونك انتردي دو شيكي ممنوع عليهم استعمال لي كارني تشيك. وقت اللي البنك تعطي الاشخاص بار نيجليجونس من غير ما تدخل على الباز دو دوني هذه نتاع سي سي اي نتاع سنترال اللي هي تابعة لا بي سي تي لا بنك سنترال واللي فيها دونك الليسته نتاع لي انترديت شيكي ولا
par complaisance تعرفوا اللي هو interdit checker وتعطيه des formules تعطيه donc un carnet de chèque وقت اللي يخرج هو des chèques des formules de chèque pardon على الكونت هذاك ويبدا ما فيهش suffisamment de provision la banque est obligée de payer à concurrence de 5 000 dinars avec un plafond de 5 000 dinars par formule de chèque elle est obligée de le faire تخلص وتحلوا donc découvert فك المونطون هذاك bien que ما عندوش suffisamment d'argent donc هذه الحالة الثانية اللي تكون البنكة مطالبة باش تخلص un chèque bien que le compte ne comporte pas assez d'argent وقت اللي تعطي un carnet de chèque الشخص interdit de chéquier soit par complaisance تعرف اللي هو interdit de chéquier وتعطيه quand même هاك الكارني soit par négligence l'agent اللي خدم الدوسيي هذايا واللي عطاه il a traité demande نتاع الكارني تشيك للشخص هذا il n'a pas vérifié la base de données نتاع les interdits تشيكي اللي تحطها la banque centrale على ذمة البنوك وكل وتوا ولات حتى على ذمة les entreprises اللي تتباع الباز هذه دو دوني وساعات مثلا تدخل جراند سيرفاس ولا حاجة ولا لي كوميرسون الكبار اللي يبيعوا الكتروميناجي ايتو عندهم اكسي للباز هذه وكي يجيهم شيك للبيمون نتاع ان اشا ولا اون اوبيراسيون دو بيمون يعديو هكا الشيك هذاك على الباز دو دوني وينجموا يعرفوا انه الشخص هذاك عنده بروبليم دو شيك d'interdiction تشيكي ولا وينجموا يرفضوا البيمون بالشيك يقولوا خلصني بطريقة أخرى خاطر هنا عندك vous avez un problème et vous êtes يعني inscrit على liste noire يسموها liste noire نتاع البنك سنترال les gens qui ont des problèmes par rapport les comptes courants نتاعهم و par rapport les chèques اللي يخرجوهم donc عنا لهنا donc في النوت de bas de page ça explique الفورماليتي هذه avant la remise au titulaire du compte de formule de chèque pour la première fois, la banque doit, en vertu de l'article 410 du Code de commerce, consulter la CCI, la centrale des chèques impayés de la Banque centrale de Tunisie, sur la situation du demandeur pour s'assurer à partir de la liste actualisée des incidents de paiement. Les incidents de paiement de chèque que le titulaire du compte concerné ne fait pas l'objet d'une interdiction de détention de formule de chèque. Et donc, normalement, la procédure اللي البنكة يلزم مطالبة باش تعملها. داكوغ دونك فما هالحالتين هذوما شيك قيمته 20 دينار ولا أقل يخلص حتى لو كان ما فيش لو كونت ما فيش suffisamment de provision و chèque à concurrence de 5 000 dinars وقت اللي نثبتوا أن البنكة أعطت donc un carnet de chèque للشخص interdit de chéquier وعنده مشاكل que ce soit par négligence ولا par complaisance. واضح؟ Oui. Alors, là vous avez un spécimen de formule de chèque في des mentions باش نشوفوا donc les mentions هذوما شنو ليش يصلحوا و pourquoi on doit les mentionner في le chèque. La première mention elle est لهنا le montant du chèque
en chiffres libellés en dinars tunisiens. Et puis هوني في الدو قاعدين نشوفوا فيه تبعوا في l'explication. C'est bon? باهي. Là, vous devez inscrire le montant en lettres. Et en cas de différence entre ces deux montants, c'est le montant en lettres qui est retenu. Donc, إذا تصير erreur ou il y a une différence entre le montant en chiffres et le montant en lettres, inscrit en lettres, le montant inscrit en lettres, il fait foi ou il s'applique. Troisièmement, la troisième mention, l'identité du bénéficiaire du chèque. On a donc plusieurs situations. Soit le chèque, il est stipulé, payable à une personne dénommée. Tu inscris le nom de la personne. Vous dites Ahsan Haj. Hein? À l'ordre de Flen Foulini. Ou à la société, une personne morale. Donc, le titulaire, plutôt le bénéficiaire du chèque, n'est une personne physique ou une personne morale. Soit, autre possibilité, au porteur. Au porteur, هذه تنجم تكون في حالتين. soit انك تكتب au porteur لهنا تكتبها en lettres au porteur لحامل الشيك. المستفيد بالشيك هو الشخص اللي qui détient la formule de chèque. وهذه une pratique à éviter parce que ça permet au chèque de circuler entre plusieurs personnes. ولا ساعات تدخل الكوميرس باش تاخذ حاجه وتجي باش تعمر الشيك يقول لك يعني الاوردر بلاصه الاوردر خليها بلون ما تعمرهاش تنعمرها هنا من بعد. هذه دونك سي اون براتيك سي déconseillé de le faire. علاش؟ خاطر ça permet au chèque de circuler وانه هاك الكوميرسون هذاك ينجم au lieu de présenter le chèque à l'encaissement au paiement lui-même ايش يعمل؟ يولي يعطيه لشخص آخر يولي يستعملوا كأني فلوس. وذاك ايش يعملوا هما يعني pour des raisons d'optimisation fiscale, optimisation entre guillemets, mais c'est de la fraude fiscale. باش يغطي الشيفر دافير نتاعو ويتعداو des opérations en dehors de son compte وخاطر الفيسك عنده visibilité على الكونت نتاع لي كوميرسون نجم ياخذ اكستري على les opérations نتاع الكونت ويعرف الشيفر دافير نتاع كوميرسون ويعرف قداش عنده بلوز او موان ريفونو باش يعرف قداش لامبو نتاعو بالضبط. فما دي كوميرسون برشا يستعملوها الاوبيراسيون هذه انه وقت اللي يجي الشيك هذا اذا قبل باش انك يخلصك بشيك ساعات يليكزيج ليسبيس يحب كان ليسبيس كي تعمر له شيك يقول لك البلاصه هذيك خليها لي فارغه ما تعمرهاش. علاش؟ خاطر هو ياخذ الشيك هذاك ويخلص به مثلا فورنيسور يخلص به فورنيسور اخر انسي دو سويت ويقعد هاك الشيك يسيركول وما تعرفش وقتاش يتصب. اونتر طون ينجم مثلا الكونت نتاعك ينقص ما فيش بروفيزيون. وقت اللي بعد مده كبيره الشيك يدخل لونكيسمون يبدا الكونت ما فيه سوفيزامون دارجون دو بروفيزيون وتولي مشاكل. دونك il est préférable انك هاك البارتي هذيك لوردر نتاع البيمون والبينيفيسيير تعمرها et tu insistes انك تعمرها دونك وتحط le nom du bénéficiaire. Et les personnes qui exigent انك ما تعمرهاش c'est que certainement ils cherchent à utiliser le chèque نتاعك comme moyen de paiement باش يخلص بيه فورنيسور نتاعو ولا باش يخلص بيه حد اخر وتولي فما ريسك تولي فما possibilité انه الشيك يبدا باش يدخل للكونت وتصير لونكيسمون نتاعو. بغيف هذه يعني entre guillemets une pratique يعني فيها برشا ريسك للتيتولار نتاع الشيك.
تعرفوش قداش الفاليديتي نتاع الشيك، قداش ينجم يقعد شيك فالابل قبل لونكاسمون نتاعو؟ شكون يعرف قداش الفاليديتي نتاع الشيك، الديلي دو فاليديتي ولا دات دو فاليديتي دان شيك؟ كي نعطيك توا ان شيك قداش ماكسيموم ينجم يقعد الشيك هذاك فالابل باش تهز وتخلص منه من البنك؟ قداش الدات دو فاليديتي ولا ديلي دو فاليديتي دو شيك؟ Personne. 3 ans. 3 ans et 8 jours. Sahid. 3 ans et 8 jours. Et c'est très long comme délai. C'est très long. Et ça cause énormément de problèmes. وفي البروجي دو ريفورم نتاع القانون اللي ينظم الشيكات يعني ils envisagent de diminuer هالديلي هذايا. 3 سنين c'est trop. Parce que au bout de 3 ans تنجم يعني الكونت ينجم يتسكر، ينجم ما يلقاش فيه suffisamment d'argent، تنجم برشا معطيات تتبدل. Alors que lorsqu'on oblige le titulaire du chèque باش انه يقدموا للخلاص في un délai de 6 mois maximum une année كما في فرنسا، dans ce cas donc نقلصوا en quelque sorte les risques نتاع les incidents de paiement des chèques. على ذاك دونك هذيك الواحد لازم تتعامل، سينو نجم يقعد الشيك il circule pendant عامين 3 باش يتصب في الكونت، إلى نجم نلقاو دي بروبليم. Donc pour l'identité du bénéficiaire، الشيك ينجم يتعمل payable à une personne dénommée soit au porteur، وهنا soit نكتبوا au porteur soit نخليوها فارغة ويولي الشيك هذاك يعني payable au porteur، celui qui le détient et qui va l'encaisser en dernier lieu. Quatrièmement, le lieu de paiement du chèque. C'est l'adresse de l'agence de la banque. Donc, si jamais tu veux encaisser le chèque directement de la banque, tu dois t'adresser à l'agence. Sinon, tu peux déposer le chèque comme tel sur le compte. Il y a 2 moyens pour se faire payer d'un chèque. Soit un espèce et tu t'adresses à l'agence تاعتي chèque donc تخلص espèce، soit تصب الشيك هذاك في الكونت كورون تاعك، tu t'adresses l'agence نتاعك وفي l'agence يعملوا هاك تيلي كومبونساسيون. البنوك بينات بعضهم عندهم un mécanisme via une société spécialisée، فما une société spécialisée نتاع تيلي كومبونساسيون تخدم مع البنوك الكل. C'est une télécompensation électronique، يعني يسكانيو الشيكات وعلى fin de journée كل البنوك كل بنكة تبعت البنكة أخرى كونكورون تبعت لها الشيكات اللي جات على البنكة أخرى، وهذيك تبعت انسي دو سوت، يعملوا انتر كومبونساسيون، فهمتني؟ وتصير دونك يخلص الشيك هذاك بالكومبونساسيون انتر بانكير، تولي دونك البنك تصب في الكونت نتاعك من غير انت ما تمشي وتجبد الفلوس. هذا le deuxième moyen. Donc le lieu de paiement du chèque, c'est l'adresse de l'agence de banque où l'encaissement doit être effectué. هذا إذا حبيت تعمل un paiement en espèces. Sinon كما قلت لكم tu peux déposer le chèque في الكونت نتاعك وتولي البنك نتاعك l'agence نتاعك هي يعني elle prend en charge l'encaissement بالprocédure هذه نتاع la télécompensation مع البنوك الأخرين. Sinon, le bénéficiaire peut choisir d'encaisser le chèque par l'intermédiaire de sa banque en déposant le chèque dans son compte personnel à travers le système de télécompensation interbancaire. Cinquièmement, l'identité du titulaire du compte.
قوانين. Donc c'est l'identité du titulaire du compte. Et cette identité, elle s'effectue donc par deux éléments, le nom de la personne ainsi que le numéro de son relevé d'identité bancaire, le RIB. الريب هذا معروف يعني كل إنسان عنده un compte courant عنده un identifiant. L'identifiant هذا ça s'appelle le relevé d'identité bancaire, le RIB. وفي donc un code à 20 chiffres. Puis 20 chiffres, code de banque, code d'agence, ainsi de suite, le code client. يعني مقسم plusieurs parties où les parties هذوما constituent 20 chiffres. Un code à 20 chiffres, le RIB, relevé d'identité bancaire. Donc, une double identification, le nom du titulaire du compte, اللي هو باش يولي التيرور نتاع الشيك, والرelevé d'identité bancaire نتاعو, الريب نتاعو. Sixièmement, l'année donc, c'est le lieu et la date d'émission du chèque. Ariane le Québec, Tunis le Sousse, ainsi de suite. Donc c'est le lieu et la date de l'émission. Pour le lieu de l'émission, ça n'a pas d'importance كبيرة. متولي عنده importance كان في pour les chèques qui sont émis à l'étranger, voilà pour les pour connaître notamment le tribunal compétent. Voir que les femmes ont un problème, le tribunal compétent, territorialement compétent, il est déterminé à partir du lieu d'émission du chèque. وين مكان سحب الشيك. أما في البراتيك ما عندوش. أنا اللي عنده قيمة في البراتيك. C'est la date de l'émission. Bon, عندها قيمة dans le sens أني برشا ناس مش في بالهم اللي كي باش يعمل une date ultérieure, un chèque antidaté, il va garantir le fait أنه الشيك هذا ما يدخل كان في الدات هذيك. تسمعوا باللي شيك antidaté يا جماعة عندكم فكرة على شيك antidaté مثال شكون ولا Non. هي فيها بس هي ما تعرفوش يعني معاكم سمعتوا بحاجة اسمها شيك antidaté. كي تمشي مثلا الكوميرسون يقول لك اعطيني شيك باش تطلب مثلا تشري من عنده اكريدي ما تنجمش تخلص, يقول لك اعطيني شيك جارونتي. تسمعوا بالشيك جارونتي؟ Oui. الشيك جارونتي الناس كل تعرفه, هذاك هو لو شيك antidaté. الشيك كما قلنا c'est un moyen de paiement à vue et au comptant. يعني كي باش تجبد شيك وتخلص بيه كانك جبدت فلوس en fait. والقانون ماذا بيه انه الشيك يجو سو هولا. سينو عندنا الالترناتيف الاخرى اللي هي لتر دو شانج اللي هي الكمبياله هذيك سي ان موين دو بايمون ا كريدي. تنجم تحط اون ايشيونس اون ولا بليزيور ايشيونس باش تخلص بالاقساط وباش تخلص يعني مؤجل, يكون الخلاص مؤجل. مي لتر دو شانج ما عندهاش دي امبليكاسيون بينال. يعني العقوبات اللي تطبق في les incidents de paiement تاع lettre d'échange هما عقوبات مدنية, وبير يعملوا له عقلة على المنقولات نتاعو, هذيك أكثر عقوبة. دونك ما فيهاش عقوبات جزائية كيما في الشيك. الشيك فيه عقوبات جزائية توصل حتى للسجن 5 سنين. دونك شو يعملوا لي كوميرسون اللي ولا يعني اللي يتعاملوا بالشيكات, ان بينيفيسير باش يخلصوا بشيك ولا يطلب منه مثلا انه يعطيه ان كريدي, يقولوا ما نعطيكش ما نقبلش عليك كمبيالات ولا ريكونيسونس دو ديت ولا اي حاجه اللي فيها عقوبه ماليه برك.
نعطيك فلوس كريدي ولا نعطيك نبيع لك كريدي، اما تعطيني en contrepartie ان شيك دو غارونتي. خاطر الشيك دو غارونتي هذاك ايش فيه؟ انه لو كان ما تخلصنيش في الوقت نمشي نصب الشيك هذاك ويولي لك شيك سون بروفيزيون و tu risques l'emprisonnement. هاك المناس هذيك نتاع سانكسيون بينال فيها دونك كاين ضمان، كاين ضمان بالنسبه للشخص هذاك، يعرفوا انه اذا ما يخلصوش il va être sanctionné ou il va être poursuivi en justice pour émission d'un chèque sans provision. يولي يطلب منه شيك غارونتي. اما الشيك هذاك كي تحط فيه اون دات ultérieure، شيك غارونتي شو معناتها؟ شيك دو غارونتي انك ما تحطش الدات نتاع ليميسيون بالضبط وقت اللي عمرت الشيك، تحط دات فيوتور، اون دات ultérieure، وتقول له انك تصب الشيك هذايا في الدات هذه ولا ها. rien ne l'empêche في القانون انه il encaisse le chèque bien qu'il comporte une date ultérieure. خاطر في القانون الشيك تعمل comme étant un moyen de paiement au comptant et à vue. au comptant يعني المونطون هذاك مرة بركة، مرة واحدة يعني en bloc، ما فيش أقساط، يخلص en bloc. و à vue يخلص dès sa remise à la banque، يعني تقدموا للبنك تخلص فيه كل سوا شنو هي الدات اللي محطوطة فيه. ها à vue هذاك هو سونس نتاعو، يعني dès qu'il est vu entre guillemets من البنك il est payable، il peut être payé. دونك هالبراتيك هذه نتاع الشيك دو غارونتي ولا لو شيك اونتي داتي راهي ما عندها حتى قيمة، بالعكس أكثر حاجة تعمل في المشاكل توا في المحاكم، وهي دونك السبب نتاع لي زانسيدون دو بايمون كل، أنه برشا ناس يعطيو في شيكات دي شيك دو غارونتي، وشيك دو غارونتي هذايا سي اون براتيك دونك فيها دي كونسيكونس énormes. Alors, lieu et date d'émission du chèque. Antidater un chèque, tu mentionnes une date d'émission ultérieure, future, est illégal et surtout ne sert pas à grand chose puisque rien n'empêche le bénéficiaire de l'encaisser immédiatement. Le chèque est un moyen de paiement au comptant en une seule fois et à vue, payé dès qu'il est présenté à l'encaissement. D'accord? Donc, la pratique du chèque de garantie. Bonjour Dabash. D'accord? Oui, les sources de plusieurs problèmes au niveau donc des tribunaux. D'autre part, la validité d'un chèque émis en Tunisie, elle est de 3 ans et 8 jours à partir de la date de son émission. Donc c'est un délai très important où donc une source aussi de problèmes. وفما توا un projet في مجلس النواب نتاع réforme par rapport à la réglementation des chèques. اما vu اللي فما برشا مشاكل في البرلمان يتو قاعد هالبروجي هذايا ما تداولوهش النواب، et probablement au bout de quelques mois في الاشهر الجايه القانون نتاع الشيكات باش يتبدل. Septièmement, هوني نلقاو donc la signature du tireur. La signature du tireur de chèque, elle doit être conforme au modèle de signature déposé à la banque lors de l'ouverture du compte. À défaut, la banque est en mesure de refuser le paiement.
دونك انت وقت اللي باش تحل ان كونت يعطيوك يعني un formulaire وتعمر الفورمولير هذاك. في الفورمولير il vous demande de déposer signature نتاعك habituelle, signature اللي مثلا تصح بها tous les jours. ومن بعد ذاك الفورمول هذاك الفورمولير يسكانيوه ويحطوه على دي disponibilité نتاع les agents كل. وقت اللي يجي شيك يدخل يحط النمر الكونت تخرج له هاك الموديل نتاع سيناتور, يخرج له الفورمولير ويشوف يثبت يكومبار لا سيناتور دو شيك مع الموديل كي ديبوزي. وقتها يلقى ديفيرونس كبيره ينجم يرفض البيمون à cause du fait que la signature n'est pas conforme للموديل ديبوزي. فما ناس اش يعملوا يتحايلوا يعطيو شيكات واكسبري يبدلوا السيناتور نتاعهم. يعطيك شيك نحط سيناتور ماهيش مطابقه للسيناتور اللي موجوده باش يظهر كانك انت سرقتك الشيك هذاك وبدلت له وعمرته وعملت ايميتاسيون دو سيناتور. فما ناس يلو فون اكسبري يعمر لك شيك ويحط فيها سيناتور ماهيش السيناتور نتاعو باش يرجع الشيك امبايي à cause donc de la non conformité للموديل دو سيناتور اللي حطيته que vous avez déposé à la banque. هذه كيف يقوا بيه من بعد à part le fait qu'il peut être sanctionné pour chèque sans provision اللي توصل العقوبة حتى ل5 سنين سجن avec les pénalités et tout. وحدها يعني l'infraction هذه نتاع modification de la signature عقوبتها un an d'emprisonnement. يعني مع ال5 سنين اللي فيها chèque sans provision مش عنده donc un an d'emprisonnement pour avoir modifié sa signature. La signature يعني نتاعو اللي يمسنس يصح بها حط سيناتور أخرى وقت اللي نثبتوا أنه il a fait exprès pour empêcher le bénéficiaire de se faire payer من هاك الشيك هذاك. واضح؟ Oui. باهي هذه البارتي هذه اللي تتقص ça s'appelle le talon du chèque. Elle ne sert pas à grand chose. يعني c'est juste pour permettre au titulaire du compte de gérer le compte نتاعو. une sorte de السوش هذيك اللي تقعد في الكارني تشيك نحطوا فيها on inscrit les montants qu'on a payés à travers le chéquier, les dates, etc. لشكون وذاك ça nous permet de bien gérer الكارني تشيك نتاعنا ونثبتوا أحسن حاجة. وهذه براتيك أنصحكم نهار آخر تستعملوا الشيكات ولا حتى للي بارون نتاعكم انك تاخذ اكستري ولا لو كان عندك اكسي ديريكت من الانترنت للكونت نتاعك. فما دي بانك يوفروا سا انك tu peux accéder لل les opérations نتاع الكونت انك tu vérifies تبدا دونك تشوف انهم الشيكات اللي خلصوا والشيكات اللي مازالهم ما خلصوش وهكاك. دونك tu peux bien gérer ton compte à travers هاك السوش هذيك نتاع le talon نتاع الشيك و il sert à ça mais juridiquement il sert pas à grand chose. très rarement استعملوه في القضاء باش يثبتوا تدليس شيك يعني اسكو مي سي اون سامبل بريزومبسيون ما هياش يعني وسيله اثبات قويه برشا. ساعات مثلا شيك يتسرق ولا شيك يقع تدليس والمونطون نتاعو يتبدل يمكن انك تجي مثلا و tu prouves ان المونطون هذايا هو il est inscrit في السوش و il est de tel mais c'est une simple présomption. il peut servir à ça. à part هذا ما عندوش utilité juridique أخرى على عكس les mentions اللي حكينا عليهم الكل الآخرين. طب باش نشوفوا les différents types de chèques. Il y a plusieurs formes de chèques dont les plus reconnues en droit tunisien sont les suivants. Tout d'abord le chèque barré.
لو شيك باغي هو الشيك اللي فيه لي دو بار هذوم هنا في اللونجل غوش نتاع الشيك تلقى دونك دو تري يتحطوا يتزادوا بستيلو والبارمون il sert à quoi البارمون هذا عنده دو كونسيكونس الشيك يولي ماهوش اندوسابل l'endossement c'est quoi l'endossement c'est un moyen juridique de transmission du chèque الشيك هذاك تنجم تبيعه à travers l'endossement تجي تصحح في قفا الشيك لو دو في الدو نتاع الشيك من هذاك كلمة اندوسمون بالعربية يقولوا التظهير تظهير الشيك التظهير ولا الاندوسمون سي كوا انت مثلا عندك ان شيك وتحب تبيعه ما تحبش تخرج فيه يعني ديريكتومون تمشي تصبوا البنكة تحب تبيعه لشخص اخر هذا سيم براتيك يعني اون جينيرال كانت موجودة قبل توا تمنعت ولاو يعطيو دي فورمول دو شيك نون اندوسابل ورارمون تلقى شيك اللي ما فيهش المونسيون هذه هاي تلقاوها لهنا تشوفوا فيها payer contre ce chèque non endossable jusqu'au début des années 90 كانت تتعطى دي فورمول دو شيك عادي تلقى لهنا payer contre ce chèque هكا هو ما يقولوش non endossable وقتها donc tu as la possibilité de l'endosser شو معناتها tu l'endosses انك au lieu انك تقدمه للخلاص تصحح فيه من تالي وتقول bon pour l'endossement au profit de فلان فلان وتعطيه لك الشخص هذاك الشخص هذاك ينجم يخلص به هو كيما نجم يبو لوندوسي كيف يصحح فيه ويقول بون بو لوندوسمون او بروفي دو شخص اخر واخر بينيفيسيير دو لوندوسمون هو لو بينيفيسيير اللي ينجم دونك يبو انكيسي لو شيك كي يبدا فما بارمون لوندوسمون هذا يولي امبوسيبل tu ne peux pas l'endosser اما ليفي هذايا كيما قلت لكم توا ما هواش امبورطون خاطر ديجا يتعطاو دي فورمول دو شيك نون دوسابل خاطر لقاو اللي مشاكل الشيكات بدون رصيد والمشاكل نتاع القضاء ويتو تجي من اللوندوسمون انه الشيك يسيركول بوكو وفي السيركولاسيون نتاعو تصير فيه مشاكل نتاع انه يتبدل المونطون نتاعو انه يضيع يتسرق انه الكونت كورون يتسكر والتيتولار نتاع الكونت ما في بالوش اللي الشيك نتاعو مازال يسيركول ايتترا دونك شو ولاو البنك سنترال فرضت على البنوك انهم يعطيو دي فورمول دو شيك نون اندوسابل يحطوا فيه المونسيون هذه نون اندوسابل في 99% من لي كا الا pour les clients الكبار les gros clients il peut exiger peut-être il peut exiger des formules de chèque endossables وقتها peut-être c'est possible اما البنوك توا تعطي لي كليون نتاعها العاديين لي كوميرسون العاديين les titulaires du compte اللي هما عاديين تعطيهم donc des formules de chèque non endossables البرمو هذا يصير tout d'abord interdire l'endossement الحاجة الثانية اللي هي اللي فهم تاع الفيرمون هذا انك في البايمون تولي اوبليجي دو ديبوزي لو شيك في الاجونس نتاع البنك نتاعك tu ne peux pas l'encaisser directement من الجيشي de la banque du tireur du chèque ما تنجمش تمشي لهنا للادريس هذه وتخلص tu encaisses le chèque en espèces ما تنجم كان تتعدى على البنكة نتاعك تمشي تصبه في البنكة نتاعك والبنكة تخلصه ولا تخلص فك الشيك هذاك بالتالي كومبونساسيون انتر بانكير داكوردو دونك البارمون في كو تولي ما تنجم تخلص في الشيك هذاك الا ما يكون عندك ان كونت كورون داكور كي تاخذ ان شيك باري تولي اوبليجي باش تحل كونت كورون خاطر تولي اوبليجي باش تصب الشيك هذاك في الكونت كورون تاعك دونك فيت اتونسيون وقت اللي باش يخلصك واحد بشيك ويحطك برما وانت ما عندكش ان كونت كورون راك ما تنجمش تخلص فيه الشيك هذاك الا ما تحل ان كونت كورون ما تنجمش تخلص ديريكتومون في الاجونس كي يبدا باري ما تخلصش بيه اون اسبيس وتعمل انكيسمون ديريكتومون من لاجونس دو لا بانك لازم تصبو في الكونت كورون تاعك هذوما دونك لي علاش نعملوهم
يعملوها pour éviter انه نحوسوا بالسبيس، انك تبدا دي سوم كبيره نورمالمون، يعني سايفيت انك يعني تحوس بسبيس، تدخل لاجونس تجبد الفلوس تخرج بها اتسيتيرا. يحط لك البارمون هذا كوم جارونتي سيكوريتي اون كيلكو سورت. وتوا يعني اون طونك استراتيجي يربح بها الوقت، خاطر لوبيراسيون هذيك يعني تيرور وقت اللي يعمل لك بارمون جينيرالمون البارمون هذاك يخلي اني توا التيلي كومبونساسيون ولات رابيد. قبل كانت تاخذ بارفوا حتى نهارين وثلاثه، انك تعطيه الشيك اليوم ويصبوا اليوم في الكونت، ما يخلص بالتيلي كومبونساسيون وما يتعدى على السيستم تاع التيلي كومبونساسيون كان بعد نهارين ولا 3 ايام. اونتر طون تكون انت ربحت الوقت، وحتى لو كان ما عندكش سوفيزامون فلوس في الكونت نتاعك تمشي اي تو لاليمونت تصب فيه فلوس باش تكوفري هاك الشيك هذاك. توا بتاتا تربحش يعني 24 اور او بلوتار، انك تعطي شيك هذايا باري ما عندكش فلوس وقتها، اما او بو دو 24 اور تو اوبليجي داليمونتي الكونت نتاعك باش ما تصيرلكش مشاكل، خاطر تيلي كومبونساسيون ماهيش ايميديات، تاخذ او بلوتار 24 اور باش يصير تصير لوبيراسيون هذه نتاع تيلي كومبونساسيون. داكور. اما يعني ما عندهاش يوتيليتي كبيره ابار هذا. لوبجيكتيف الكبير انك يعني سي بور تو بروتيجي اون فيت دي سوم كبيره، وانه في عوض يعني il va t'épargner le fait انك تخرج بك المونطون هذاك من لاجونس افيك ريسك نتاع بيرت فول اتسيتيرا، تولي دونك تصب ديريكتومون الكونت نتاعك الشيك هذاك في الكونت، وكيكا سا تيفيت دي بروبليم من النوع هذا. Donc le chèque barré, pour éviter l'utilisation frauduleuse du chèque, le porteur peut le barrer. Le barrement est le fait de mettre 2 traits parallèles au recto du chèque, de préférence à l'angle supérieur gauche. Un chèque barré ne peut jamais être encaissé en espèces, car il est non endossable. Seul le bénéficiaire peut le déposer sur son compte bancaire. Le barrement peut être soit un barrement général, soit un barrement spécial. البارمون جينيرال هذا نستعملوه في 99.99 ديما. اما القانون il a prévu un autre type de barrement, le barrement spécial. Au fait, شنو البارمون جينيرال والبارمون سبيسيال؟ هذايا سي ان بارمون جينيرال. لو بارمون جينيرال هو 2 بار هكا ما نحطوا حتى مونسيون بين لي 2 بار. لو بارمون سبيسيال وقت اللي نحطوا اونتر لي 2 بار لو نون دون بانك، مثلا الشيك هذا بي ان ان نجي نحط 2 بار وبين لي 2 بار نحط بيات مثلا. شو معناتها؟ معناتها البينيفيسيير نتاع الكونت ما ينجم يصب الشيك هذايا كان في ان كونت اوفير شي لابيات، ما يصبوش في اي بنك، ما ينجم يصبوا كان في ان كونت بيات. هذا ça s'appelle un barrement spécial. C'est très rare ان نلقاوه mais c'est possible. القانون il l'a prévu. D'accord. البارمون جينيرال ما في حتى شيء، دونك كيل كو سوا البنك اللي نتاع البينيفيسيير، كيل كو سوا يعني ليدونتيتي نتاعها، الشيك il peut être déposé في اي كونت بانكير كيل كو سوا البنك. البارمون سبيسيال نحطوا دونك اون بانك ديزينيي يعني في entre les bars وما يتصب الشيك كان في كونت chez cette banque-là. Enfin, deux barrements. Le barrement général, lorsqu'il ne comporte aucune mention entre les 2 barres, cela implique que la banque tirée peut payer ce chèque à n'importe quel établissement bancaire. Le barrement spécial, lorsque le nom d'une banque est inscrit entre les 2 barres. Seule cette banque peut encaisser ce chèque. C'est très rarement utilisé. كونشي مثلا في لي ترانزاكسيون الكبيره نتاع بيعة اسهم، بيعة ديبار كبار، ترانزاكسيون نتاع فلوس كبيره،
والتيتولار نتاع الشيك اللي لو تيرور دو شيك il a intérêt انه الفلوس elle transite par cette banque là. ماذا بيه il exige ان الفلوس تتعدى على البنك هذيك باش البنك هذيك لون بروفيت. ينجم يكون اكسيونير في البنك هذيك، ينجم يكون عنده دي زانتيري اتسيتيرا. هذاك لا سول بوسيبيليتي اللي نجمو نلقاو لو سول انتيري من ان بارمون سبيسيال. سينون في البراتيك كورونت ما عندهاش انتيري كبير. مي سي elle a été prévue par la loi. واضح؟ واضح مسيو. باهي. هذا دونك لو شيك باغي. فما مسيو سامحني قصت عليك، اما راهو الوقت نتاع السيونس من بكري كمل وحنا نقرو السيونس اللي بعدها. ديما انا وانتوما vous êtes silencieux ما تتكلموا بارفوا كان باش تقولوا لي راهو الوقت وفات كوميم. يعني جو لي ديباسي برشا ب 15 مينوت. 15 minutes كوميم. برشا. باهي نقفوا لهنا، يعطيكم الصحة، والمرة الجاية إن شاء الله نكملوا البقية بسلامة. ميرسي ثانية مسيو. ولحظة باش نعمل جو تيليشارج الليستة نتاع لي بريزون. لحظة بركة ما تحركوش. داكور بسلامة، نهاركم طيب. عاش مسيو.